Halo semua, selamat sore. Hari ini kita dari desa sebelah. Ini desa kakakku, namanya Desa Randegan. Jadi sekarang kita mau nyebrang ke desaku yang ada di sana, Desa Kaputren. Kita mau ngelewatin kali, tapi kalinya ini pakai sasak atau pakai jembatan yang dari kayu. Nah, untuk ngelewatin sasak ini kita harus ngasih uang sama penjaganya karena ini buatan mereka, bukan dari pemerintah. Jadinya kita harus bayar sewa. Ini kita berapa orang? 1, 2 sama anak-anak 4 orang 5.000. Kasih Bibi. Jangan dimatiin. Oke. Bibi, mang aturan mang. Ayo, ayo. Sah itu dek. Nah ini jembatannya. Dulu pas kecil aku sering main di sini. Dulu ada nggak jembatannya? Dulu ada, dari dulu ada. Kalau airnya surut pakai jembatan dari kayu ini, dari gedek ini ya, dari bambu. Nah kalau Airnya banyak. airnya lagi pasang, lagi musim hujan gitu, nah pakai itu, pakai perahu, seru. Dan kalau apa namanya sayang, kalau airnya banjir itu kadang sampai tinggi banget. Sampai di mana? Sampai tinggi, sampai ke sana. Caranya gimana? Ya perahunya ya tinggi juga. Hah? Ayo. Ada yang nangis? Ada yang nangis? Ayo. Tuh rame banget kan tuh. Oh itu yang mandi ya? Yang mandi, yang nyari-nyari kerang. Ada yang nangis? Nah ini suasana sore. Ini namanya apa namanya, perahu. Matiin dulu. Aku pengen foto. Nah kalau pasang ininya diambil, terus kayu-kayunya juga diambil. Nah ini nanti pakai ini perahunya kalau dari sininya. Gitu. Motor bisa ya? Motor bisa. Motor 3 juga masuk, 3 motor 3. Naik motornya digebet yuk, ku genepan yuk. Berapa? Gimana perasaannya habis menyeberangi ini Biasa di tempat itu juga ada. kali Sungai Nil? Habis menyeberangi Sungai Nil. Jadi pengen main ke Nil yang beneran. Bukan Masa? Nil-Nilan. Awas, awas. Hah?